Ku tïŋë, ë Biɔ̈ŋ Mathɔndït, yen ka bɛ looi. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek, na cal bɛ̈ny wek wälkë, na tïŋ bɛ̈ny riɛɛr, ee bɛ̈ny raan kɔn ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ, ku ter kɔ̈u wei, bï cï kuany kuɔɔth. Bɛ̈ny kuany kuɔɔth, ë ya bɛ̈ny niɔp. Bɛ̈ny ɛn aa kuɔɔth thiip ka bä kuany wei. Wek paan ë Biɔ̈ŋ, ee ya cɔɔl ë bï Malija, Elija Manyɔk, bï thɔn bï welcome, because ku nyier atëë wën. Yen ka jäl a deputy thɔn man ënë. Ee mapuruk bï jäl bɛ̈n ë nhiam, ku lueel thɔn Agɔɔk bär, toc nɔm jäl jam. Yɔŋ en këde rɔt wuɔ̈ɔ̈c wärkë, ee ya cɔl en ee kë bï Manyɔk looi nhial wärkë. Kë na kën, na ku yen de wec, taban system ke kɔɔr buk kuany cïn kɔc kuɔ. Ku system ke ka ŋic cï nyuɔɔth. Dɛ̈ɛ̈n, kën kë deet yadë. Raan anhiëc kɔc nhiëc kuany, kuany nïm rat, ee aguër atɛ̈ny, ku col atɛ̈ny, ŋɛk en wën man. Keek, col ka dït, col ke kënë. Ku aguër ke kënë ë riɛɛc. Wën thii anhial bï riɛɛc. Go riɛɛc le, go namba yen, bï bɛ̈ny jäl welcome, go la kuany. Kɛn ke jäl yök këde rɔt lu paan ë Biɔ̈ŋ. Duɔ̈kkë ber ca, duɔ̈kkë këde ber ca miɔl. So, ke ya lueel, yïn thɔn Agɔŋ Adiɛɛr. Ka wën ye ke lueel alä, ya wɔ ka, yöŋ wɔ röt than. Ma ka lek ke luɔi Buɔɔr ka lueel ke. Ye kɔc röt than ŋö? So, we Biɔ̈ŋ duɔ̈k piŋ kën. Ke thiin ye kɔc röt than, ye kɔc röt than ŋö? Buɔɔr aa lek ke looi. Acie ke nɔŋ thɛn rɔt. Na cie col atɛ̈ny ka ne kuany kën, kën man, kën aguët. Ma rɔt nyuɔɔth manë, col ala lui kën thɔn. Ku kakë Buɔɔr, ke wäär cï looi, Aŋakuei. Ye baai dït ye döŋ wei nɔ, ye Biɔ̈ŋ ye döŋ wei nɔ. Rɛk këde thok, ku cakë thɔn la wathul kënë. Ma thɔn, ë Manyuny, Manyuny, Manyuny dhiɛth thön thɔ̈ɔ̈r. Manyuny rëër ayek thɔ̈ɔ̈r. Cie raan dɔl abac, dɔl ca këde Buɔɔr, kë yɔŋ Buɔɔr, ke cie. So piɛŋ kënë apiɛth kɔc kuɔ. Taban nɛn jam muɔny Bor, cä ku ba käŋ ke kec, ku en ke jam muɔny Bor kën. So thɔn Agɔŋ Adiɛɛr. Ka thiik aniɛ, dukë kuany. Ai, lɔ tueŋ baba. Protocol atɔ̈ tëde. Sultan ke paan de Biɔ̈ŋ, we yak loon rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Në ye köölë, ke yic thiɛɛr ënɔŋ ɛn, acan ba kɔ̈ɔ̈c në wenïm, wek aa Bible de paan de Biɔ̈ŋ, especially ke we Sultan. Dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ paanduɔn, aa we wek aa ye we bɛ̈ɛ̈i we Sultan. Ɛn amit guɔ̈p, ku ɛn koor aya, acan ba kɔ̈ɔ̈c në wenïm. Nyïïr ake cä, ku wɛ̈t amɛth cä, we ya ke loor ba piŋ, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kë tueŋ, ee bɛ̈ny lɔ bï, bɛ̈ny lɔ bï, Nhialic Mayɛn, yïn ca leec bɛ̈ny, në jäl cïn jäl ë bäny yic, ke cïn ka dɔm ke kɔ̈ɔ̈th, acan bïn ke bɛ̈ny kɔɔr bï bɛ̈n, bïn ke en kɔɔr. Jäl jiël yïn tënë, ee bäny ke jiël yïn thïnë, ku Nhialic abï ŋoot ke lɔ yɛn bäny de ya, as you go ahead. Luɔi wën Matiɔm Ajaŋ Kuɔt, të yïn ŋën ke ye wuɔ̈ɔ̈c, bïn en aa kony thïn, acan bï paan ë Biɔŋ bï kuɔny, bï services bï ke bɛ̈ɛ̈i. Maŋkë wecin Nhialic Mayɛn, në kë cïn bäny gam ayai. Raan de rou, ee bɛ̈ny Matiɔm Ajaŋ Kuɔt. Yïn bɛ̈ny, acïn këdït bï lɛ̈k yïn, acan lɛi ë rɔt ja bï looi të jɔ yïn jäl bäny yic. Ku yen ka bäny Bor, ë luɛl wäär ke bäny raan cï rɔt juiir, raan cï piɔ̈u yen kɔc. Acie bäny yen kɔc dɔm ë wëu. Ariökdu ë bï yïn leec, të le yïn paan ë Biɔŋ, le yïn ë luɔi apiɛth. Yïn ya yɔ̈ɔ̈k bɛ̈ny, akɔɔr ba ya piŋ arëët, ku ba ya jam amääth, ku cɔl luɔi cɔl ye dït, ku paan ë Biɔŋ abï yïn aa leec. Maŋ ë cïn en ë bɛ̈n cïn bɛ̈n bäny yic. Aca lueel wën, paan de Biɔŋ, ë dhith ë mïrïïr, ë dhith ë bäny, Bäny cï paan de Biɔŋ muk, aa bäny rerei. Aa ka ke bɔ̈ ke cï Nhialic ke dɔc nhial. Bɛ̈ny Lual Kuur, anyicku ka piɛth cï ke looi wäär paan Biɔŋ. Anan Kuur aya, Abdul Agau, yen ke Secretary General of Government, ku acïn raan cï kan muk paan Bor, maŋ ke wecin bäny ke Biɔŋ. Kɔc kuɔ, kë kaar ba lueel, ku wɛ̈ɛ̈r acï Matiɔm Ajak acï guɔ gɔl, Matiɔm ë Manyuny, ku Manyuny kë bï rɔt bɛ̈n. Ë run aa lueel ka bï dhil Manyuny ka bï baai moony ka bï baai la tueŋ apɛi. Wek kɔc kuɔ, wël aa ka dan nïïm, anɔŋ wël yen ke bäny kɔɔr, ku ka nɔŋ wël yïn ke kɔɔr bïn ke kɔc la luɔi. Ɛn ka luɛl kek aa wël bän kɔc la luɔi, ku ka cie wël ke bäny. Wël ke bäny, alë bï raan ke kubur alë bï looi, paria alɔ bï lɛɛr nïn kaman. Lakin wël ke luɔi, ayï ke lueel ke ba la looi. Yen në run bɔ̈ ke kɔc kuɔ, run bï bɛ̈n, abï dhil naŋ election bï rɔt looi, cuëtë baai abï rɔt dhil looi tënë Junub. Ku kuany acïn nɔm liääp ë bï bɛ̈n kööl ë cuëtë baai. Abï naŋ cän de kɔc, bï kɔc aa jäl ë lɔŋ Eastern Equatoria, cän bï kɔc la baai paan ë Jiëŋ. Kɔc kuɔ akɔɔr bï ke tiit ë dhɔl lei, acän bï aa cath ke lau gup. Ee kënë akɔɔr me rëër, ku ke kɔɔr me ŋeny. Ee kë tueŋ ënë. Këde rou kɔc kuɔ panda ë waan, ku ka yuku nhiaar në run bɔ̈, bï wakë lɔ në bäny yic, bï kɔc kuɔ bï dhil dhuk panden. Bï mɔny Bor bï luaŋde bɛ looi paan tɛ̈de. Bï mɔny Bor bï ɣɔ̈kken ka guum bï ke mac luak thɔɔk. Ku bï mɔny Bor bï cie bɛ diɛɛr, në raan de ke nɔŋ kë mɛnhde jɔt, ake bï tiŋde nɔ̈k. Raan kääc wenïïmë, yen ke raan bï la bɛ̈ɛ̈i, të yïn wek ɛn bäny. Në Juba tënë, ke wɔɔk, ke YBCYA, wan aɣoc, ku wacin maktab. Mïthkuɔ, mïth la jama, aa liu, aa mïth la secondary school ka tɔ̈. Ku ka ya lueel, na la bɛ̈n, ke mïth ŋɔ̈ŋ, nɔŋ ku riɛɛr, acän bï ke ke lɔ thukul yic, ku acïn imkanat bï ke ke lɔ, aba ke dhil cä lɔ lɔ në thukul yic, të lan bɛ̈n kɛn ë bɛ̈ny. Juba tënë ya, anɔŋ ë juëc kuɔn ye ke looi. Ku BCYA acïn tajir ë wëu bɛ̈i, aa wëu ye ke juaar. Ku yen aa lueel në run kɔ̈k bɔ̈, në ke run ke rou bɔ̈ kë, ke tajir ë BCYA ba dhil tääu ke bï wëu aa bɛ̈i, në ka dhɔu bɛ̈n bɛ̈n ke aa lui ka ke Bor, kënë yen aba bɛ̈i. Jal ba wecin maŋ ɛn aya, ku ka bï rɔt looi. Në lɔ̈ŋ de ɣɔ̈kkuɔ, ke kɔckuɔ ke yɔŋ në ɣɔn tɔ̈ ke thïn. Na ye raan mac ɣöŋ, ë ka dhil nyic lon cïn wɔ yɔŋ ë runë. Ɣɔ̈kkuɔ ye ke pec riɛɛr, ku ler ke police. Kɔckuɔ ye ke mai, ke cïn kë mɛi keek, ku ke cïn raan ke kuany cök. Kɔckuɔ ye ke yɔŋ, akë cɔl lɔ manë, ë ya cuar piny acän bï ɣɔ̈kkuɔ bï kek e nyuɛth. Ku ka yuku nyic ke mal ë Bor ë ya ɣöŋ, acän ɣöŋ yen ke tik bɛ̈i, ku tik ke meth bɛ̈i, ku tik yen ke community yen ke ye dhiith. Aya lueel, në dhaman bän a bɛ̈ny, ke tɛ̈dë bï Nhialic bï ɣɔ̈kkuɔ bï ke jɔ tek tënë ka bï dhuk baai, të cï ke cak lɔ bɛ̈n. We Biɔŋ, kë yan kë cït kën yan ë lueel në wenïïm. Lual ë Kuur ɣɔn ade history, ë le raan dït, raan dït ye kuadia. Raan dɛ̈ ke Lual ë Kuur, he was a very intelligent man. Aluel nɔŋ mɔc yï cïn rɔk cuɔny. Rɔŋ baai cï cuɔny ku ɣɔn Turkey, ku ca rɔk ca cuɔny, ke yïn ë mai, ku kum yïn arëët, wala bï nɔ̈th ado. Ai ɣɔn cï kɔc cï rɔk la cuɔny, ku kɔc bɛ̈n ke cï duɔɔt, go Lual ë Kuur luel kën an, dɛ̈ ke ɛn an ke cuɔny en rɔŋ. Ana ye lɔ Turkey le Lual ë jɔt, cän he was a very intelligent man. Ke lueel an, dɛ̈ ë ka cï ɛn ë cuɔny rɔk. Ë mony dït akɔ̈i, ku cï rɛɛt ke dhiam ke mac, ku cuɔny rɔk. Go kɔɔr bï nyic man ye yiic, go akɔ̈i lɔ bɛ̈i ku bï ku ɣor, go tuɔl ke mac. Acïn raan cï bï kuum, nyïnyden ë käŋ acï kɔc acï ke bï kony. Awek we Biɔŋ aya lueel ë nyïnyduɔn ë käŋ, alë bï week ë kën alë ba tɛ̈ wɔɔk wën ë mɛnhkɛi, ku ke ɛn an, ke raan lë ba ye bɛ̈i. Ɛn, yïn bɛ̈ny jadin bɔ̈, Aya lueel ku lueel, baai riääk, kë thiin tɔ̈ në jiëpic abuk jäl tɛɛk, acan wak tɔ̈. Yïn ca yiɛ̈n kë cït million 2. Sultan aca ke yiɛ̈n 1 million. Nyïïr ke Biɔŋ aca ke yiɛ̈n 1 million. Ku diäär ke Biɔŋ aca ke yiɛ̈n 500. Wek ca ke leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda.